щхьэкӏэ, Алыхьым зэрилъагъу, елъагъу, фӏыуэ зэрилъагъу зыгуэр, зэрыфӏэфӏ. Илъагъур сыт? Цӏыхуфӏхэр фӏыуэ елъагъу, ӏуэхуфӏхэр фӏыуэ елъагъу. Сыфэт зэриӏэ, апхуэдэ сыфэт зэриӏэ. Абы и щыхьэту сыт Къурӏэным къыпхухэхыну жыпӏэмэ, куэд къокӏуэ Къурӏэным аят куэд. Мис, وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Цӏыхуфӏу фыщыт, Алыхьым цӏыхуфӏхэр фӏыуэ елъагъу. Цӏыхуфӏу фыщыт, Алыхьым цӏыхуфӏхэр фӏыуэ елъагъу. Е нэгъуэщӏ аят, وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. Захуэхэр фӏыуэ Алыхьым елъагъу. Е нэгъуэщӏ тхьэшынагъэ зыхэлъхэр, тэкъуа зыхэлъхэр Алыхьым фӏыуэ елъагъу. Нэгъуэщӏ аят дей. Нэгъуэщӏ аят дей къыщокӏуэ. Тобэ къэзыхьыжрейхэр фӏыуэ елъагъу. Зызыгъэкъэбзэжхэри фӏыуэ елъагъу. Зэ къэдгъэзэжынщи аятхэм дей. وأحسنوا цӏыхуфӏу фыщыт жеӏэ, ихьсаныр сыт зищӏысыр? Ар ихласра. Умылъагъум езым укъелъагъу жери ихьсаным зи щхьэр щызыщыщ жиӏа дежым дей. Ихьсаныр Алыхьым узэредаӏуэм я нэхъ лъагэ дыдэра ихьсаныр. Щхьэ дыдэ щыӏэр ихьсаныра. Алыхьым фӏыуэ елъагъу мухьсинхэр. وأقسطوا أقسط жиӏэмэ, захуэу щыт жиӏэра, лей зезымыхьэ. Ар цӏыхухэр щахэтым дей ирехъу, щӏыщӏыр уи благъэ ирехъу, пэжыжьэ хамэ гуэру щрет, захуэу щытын. Мис ауэдэ ар фӏыуэ елъагъу Алыхьталэм. Мыбдежым дей зы щыжыӏыпхъэ. Алыхьталэ модэу щыт, фэри модэу щытмэ, фыщытыну фӏэфӏщ жиӏэу зэхэфхаӏэ хьэдис. Алыхьыр дахэ, дахагъэри фӏыуэ елъагъу жиӏэу мис ауэдэу. Алыхьыр модэу щыт, фэри модэу фыщыт жиӏэу мис ауэдэрэ къокӏуэ хьэдис къокӏуэ. Е аят мис мыбы. Дахэу фӏыуэ фыщыт, Алыхьым фӏыуэ щытхэр фӏыуэ елъагъу жери. Абы къыхахар сыт щӏэныгъэлӏхэм? Абы къыхахар Алыхьталэм и сыфэтхэм щыщ щыӏэщ. Сыфэткӏэ а сыфэтым къикӏым хуэдэу щытын хуейуэ. Езы Алыхьым хэлъым щыщ гуэр уэри зыхэплъхьэну хуейуэ. Къыгурыӏуа? Езы Алыхьым хэлъхьэм щыщ гуэр уэри зыхэплъхьэну хуейуэ къыбжиӏэу. Ауэ ар сыт хуэдэ сыфэтым теухуауи щытыну ауэдэу. Псалъэм и хьэтыркӏэ Алыхьыр псори хузэфӏокӏ, псэ хех, псэ хелъхьэ, уэри сыт къыбжиӏэр? Къыбжиӏэ. Атӏэ, ауэдэ щызыхэплъхьэнур зэхэлъхьэ къыщыбжиӏэм дейрэ, къыгурыӏуа? Дэлил щиӏэм дейрэ, хьэдис щыщыӏэм дейрэ, аят щыӏэм дейрэ. Ар щӏыжытӏэр суфийхэм яхэтщ езыгъэлей, псори жытӏэм, ауэ езыгъэлей, мис Алыхьталэм и сыфэтхэр псори уэ къыпхэт хуэдэу къыщыбгъэхъун хуей. Къыгурыӏуа? Уэ къыпхэт хуэдэу къыщыбгъэхъун хуей, ухыхьэн хуей, ухэзэрыхьын хуей абы, абы щыщ ухъун хуей жаӏэу. Зэхэфха ауэдэ? Мыхьэнэ жаӏэ философхэм. ӏущыгъэр, губзыгъагъэр ар Алыхьыр зэрыщытым хуэдэу щытынращ жаӏэ. Ар хъунукъым жыпӏэр. Ар егъэлея. Атӏэ дэ дэ дей дыкъыздэувыӏэр. Дэ Къурӏэным къыщыкӏуамэ, суннэт къыщыкӏуамэ дей дыкъыщоувыӏэ. Модэу фыщыт, зыдыжиӏэм дей дыщытыну иужь дитщ, зэрытхузэфӏэкӏкӏэ адрейхэм дыхэӏэбэ. Аят къыщокӏуэ Къурӏэным. Ахэр захуэу къыфхущытыхукӏэ, фэри захуэу фахущыт. Ахэр захуэу къыфхущытыхукӏэ, фэри захуэу фахущыт. Алыхьым тхьэшынагъэ зыхэлъхэр фӏыуэ елъагъу. Тхьэшынагъэ зыхэлъхэр фӏыуэ елъагъу. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр мушрикхэм. Псалъэ къывата тетыхукӏэ фэри фытет, фемыт. Ар зэфхулӏа зэгурыӏуэныгъэм тетыхукӏэ фэри фытет. Япэ фищыр фымыкъутэ, фэ фымыкъутэ. Мис ауэдэу щытыныр а зэгурыӏуэныгъэм утетыныр сыт зыхригъэубыдэр Алыхьталэм? Тхьэшынагъэм щыщу. Алыхьым фӏыуэ елъагъу зы тхьэшынагъэ зыхэлъхэм. Абы къикӏыр сыт? Ауэдэу ущытыныр Алыхь тхьэшынагъэм щыщра? Тэкъуам щыщра? Псалъэ птам утетыжыныр. Нэгъуэщӏ аят дей къыщокӏуэ. Инна Аллаха юхиббу т-тэууабин. Алыхьым тобэ къэзыхьыжрейхэр фӏыуэ елъагъу, зызыгъэкъэбзэжхэри фӏыуэ елъагъу, жери. Жытӏатэ аятыр. Ар зэбгъэтхынущ. Тэууабин. Тэууаб жиӏэмэ, тобэ куэдрэ къэзыхьыж жиӏэурэ. Зэ тобэ къэзыхьыж ирет, а хьэлыр зыхэлъым таӏиб жаӏэ. Ауэ ар куэду зыхэлъым тэууаб жаӏэ. Сыт тобэ къикӏыр? Гуэныхь пщӏам ухущӏегъуэжынра? Ара абы и определение. Гуэныхь пщӏам ухущӏегъуэжынра, къэбгъэзэжынра, къекӏуэтыжынра, Алыхьым къабзэу зищӏэну щытам утехьэжынра, абы дей бгъэзэжынра? Ар цӏыхум ехьэлӏауэ. Ауэ Алыхьым и цӏэхэм ящыщщ Тэууаб. Ат-Тэууаб жери къокӏуэ Алыхьым и цӏэ. Къакӏуэ, дэ дауэ къызэрыдгурыӏуэнур? Абы ара? Нтӏэ мис абы теухуауэ ар зэбгъэтхын ису. Алыхьым тобэ хэлъыр, и тобэ жиӏэр, тобэ бгъэдэлъыр къызэрыгурыӏуэнур Ибн аль-Къайим ар зи псалъэ. Ибн аль-Къайим жиӏэр, тобэ къэпхьыжыну хуит укъищӏын, жиӏэр. Хуит укъищӏын, ар къуигъэхъулӏэн, ар зы ӏыхьэ, етӏуанэрей ӏыхьэр къабылу пӏихын, къабылу пӏихын ауэ тобэ. Тобэм хибжэн ауэ тобэр. Къыгурыӏуа? Зэра Алыхьым и цӏэр. Япэрауэ къуигъэхъулӏэн, хуит укъищӏын, тобэ къэпхьыжын, етӏуанэрауэ а къэпхьыжа тобэр къабылу пӏихын. Мис ауэдэу къыбгурыӏуэн хуей Алыхьталэм тобэ жиӏэу ар и цӏэу къакӏуэ. Уа-юхьиббул мутатӏэхьирин, зызыгъэкъэбзыжрейхэри фӏыуэ елъагъу, жиӏа. Мутатӏэхьир зызыгъэкъабзэра, тӏэхьарэ псалъэм къытокӏыж ар. Сыт тӏэхьарэ къикӏыр? Къабзэныгъэ жиӏэра? Сыт зыкъыхэбгъэкъэбзыкӏыр уэ? Фӏеягъэр. А фӏеягъэр тӏууэ ягуэш. Фӏеягъэм зыкъыхыбогъэкъэбзыкӏ. А фӏеягъэри тӏууэ ягуэшыж. Фӏеягъэу плъагъу, узэӏусэ, хъу. Абы зыкъыхыбогъэкъэбзыкӏ, зыбогъэкъабзэ. Фӏеягъэу умылъагъу, гъэпщкӏуауэ, сыт ар зищӏысыр? Гум илъ узхэра? Мис а и щхьэ дыдэм щыщӏэдзауэ, Алыхьым гъусэ хуэпщӏыным деж щыщӏэдзауэ, укъехыурэ фыгъуэн жыпӏэми, ижэн жыпӏэми, сэ сщӏэрэ, зыгуэрым ухузэгуэпын жыпӏэми, апхуэдэурэ а псэм илъ гум хэлъ узхэр зыкъыхэбгъэкъэбзыкӏын. Мис ахэр фӏыуэ елъагъу. Адэкӏэ, Аят Къурӏэным щыщу, Алыхьыр фӏыуэ флъагъуу щытмэ, сэ си гъуэгум фытети, Алыхьми фӏыуэ фыкъилъагъун. Аятыр къыщӏехам и щхьэусыгъуэу жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм, Ибн Кэсир хуэдэу нэгъуэщӏхэми, Алыхьыр фӏыуэ ялъагъуу зыгуэрхэм закъыщыхъужати, долъагъу дэ жаӏати, мис мы аятыр къригъэхащ, Алыхьым ахэр егъэунэху, егъэунэхуу мы аятыр къригъэхащ. Къыбгурыӏуа? Алыхьыр плъагъумэ, мис мыбдеж къыщыгъэлъагъуэ уи лъагъуныгъэ, жери. Дауэ зэрыбгъэлъэгъуэнур? Диныр зепхьэмэ, бегъымбарым и гъуэгум утет. Аращи, дэтхэнэ зыуи Алыхьыр долъагъу, бегъымбарыр долъагъу. Жызыӏэми, къопсалъэ мы аятыр. Плъагъумэ, мис мыбы жиӏэныр тет абы едаӏуэ. Сытми, дэ дызыхуейр Алыхьым лъагъуныгъэ жыхуиӏэр, ауэдэ сыфэт зэрыбгъэдэлъыра, ар тщӏэну дыхуейуэра? Сыфэт дапщэ къэтхьар иджыри къыздэсым, дэ къыпхуэбжыжын? Блы нэхърэ нэхъыбэ хъуа? Сытми, ипэм дей зэрыжытӏам ещхьу, блым дей къыщыувакъым а сыфэтыр, абы нэхъыбэ куэдкӏэ мэхъу. Ашӏарихэм зэрыжаӏам хуэдэу щытыр. Итӏанэ, мыхэр къызэрыбгурыӏуэнури жытӏа япэм. Алыхьым езым къызэрезэгъыж хуэдэу. Алыхьым фӏыуэ елъагъу зыгуэр жыпӏэу щытмэ, дауэдэу зэрилъагъур? Уэ зэрыплъагъум хуэдэу, цӏыхум дауэдэу зыгуэр зэрилъагъур? Цӏыхум езым и лъагъукӏэ гуэр иӏэжщ, зыгуэр фӏыуэ щилъагъум и дей. Абы ебгъэщхь хъунукъым Алыхь Тэхьэлэ атӏэ езым къызэрезэгъым хуэдэу. Мис а Алыхьым фӏыуэ елъагъу зыгуэр. Е цӏыхум Алыхьыр фӏыуэ елъагъу жыпӏэмэ, Алыхьыр зыгуэрым ебгъэщхьауэ, е Алыхьыр бгъэпуда хуэдэу къокӏ жиӏэу жызыӏэ щыӏэ. Ашӏарихэм яхэтщ ауэдэ жызыӏэ. Алыхьым фӏыуэ елъагъу жыпӏэу щытмэ, дауэ Алыхьыр фӏыуэ зэрилъагъунур? Цӏыхура ауэдэ зылъагъур? Алыхьым дауэ зэрилъагъунур? Жаӏэ. Цӏыхум Алыхьыр фӏыуэ елъагъу жыпӏэмэ, дауэ Алыхьыр зэрилъагъунур? Ар къезэгъкъым Алыхь Тэхьэлэм фӏыуэ плъагъуну ауэдэ щытыкӏэ, жаӏэ. Мис ауэдэу жызыӏэ щыӏэ. Нтӏэ дауэдэу мы аятхэр зэрызэпкърыпхынур Алыхьым фӏыуэ елъагъу жиӏэр? Къызэпкърых жаӏэу щытмэ, Алыхьым зыгуэр фӏыуэ елъагъу жиӏэу щытмэ, лэжьыгъэр ӏех, зэрыфӏэфӏщ. Илэжьар ӏех, къабыл ещӏ, арэзы къытохъуэ, жиӏэуращ жаӏэ. Цӏыхум дауэдэу Алыхьыр фӏыуэ зэрилъагъур, ар зэпкърых жаӏэу щытмэ, цӏыхуми Алыхьым хуэлэжьэныр фӏыуэ елъагъу. Абы къыхуигъэува къалэнхэр фӏэфӏщ, фӏыуэ елъагъу. Ара зэпкърыхын ежьари, мис ауэдэу зэтраухуа и мыхьэнэр. Дэ къомым дыхэттым, дэ сыт жытӏэр? Цӏыхум езым и лъагъукӏэ иӏэж, Алыхьым езым и лъагъукӏэ иӏэж. Утища абдежым дей. Аитӏур зыкӏи зэщхьэ, зыкӏи зэхуэдэ. Щӏызэпкърыхыни щыӏэжым. Тэмэм, арат Тхьэм жиӏэмэ, абы нэс ирикъутхэдзэ. Уэ сэллаллаху уэ сэллэм аля сэйидина Мухьэммэд уа аля алихи уа асхьабихи аджмаин.